Illeq toqqaannartoq aallartippoq. Tarnip pissusianik ilisimasallit uku marluk maani issiaqatigissavakka. Issiaqatigiinnerini nunatsinni isiginnittariaaserput taakku isaanniit sammissavagut. KNI tassa Pilersuisoq ukiunik 250-inngortorsiorpoq. Aamma taanna, aamma 250-inngortorsiortoq pillugu toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarumaarpugut. Nuummi pisussaq GME tassalu timersuutinik assigiinngitsunik pingasunik unammiuarfiusussaq pilluguttaaq sammisaqarumaarluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartoraakka tarnip pissusianik ilisimasallit siullermik Taatsiannguaq Trondheim kiisalu Mia Olsvig Møller, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Ilissi ulluinnarni tarnip pissusiani ilisimasalittut atorfeqarpusi. Taassuma saniatigut aallutaqarpusi tassalu podcastiliorneq immiussillusi. Taanna sammisussaavarput. Kisianni aallartinnginnitsinni immaqa immissinnut ilisaritilaarsinnaagussi sumi atorfeqarnerlusi. Mia, illit immaqa siulliuguit. Ja, tassa uanga Mia Olsvig Møllerimik ateqarpunga, tarnip pissusaani immikkut ilisimasalivunga, psykologi. Ulluinnarni massakkut atorfeqarpunga isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi, meeqqanut katsorsaasoq angalasartuniillunga. Taava psykologitut katsorsaasarpunga meeqqanik, inuusuttuaqqanik, kisianni aamma angajoqqaanik oqaloqateqartarlunga. Taatsiannguaq, illimmi? Uanga meeqqat ilaqutariillu sullissivianni sulisarpunga ulluinnarni, ilaqutariinnik sutigut ikiuiniarsaraluta. Kommunimi? Kommunimi, ja. Ja. Taamatut naatsunnguamik ilisariteriarlusi. Taanna podcasti eqqartorniagarput immaqa siullermik taanna sunaana nassuiaatilaarsiuk? Podcasti sunaanersoq imaluunniit uagut podcasterput sunaanersoq? Ja. Podcasterput tassa immaqa psykologi eqqartorlutigu, nunatsinni psykologi eqqartorlutigu, inuit misigisinnaasaat, isiginnittariaatsit assigiinngitsut, aporfiusinnaasut assigiinngitsut eqqartortarlutigit, periarfissallu. Tassa tarnip pissusaani ilisimasaliuvusi. Qanga ilinniaqarlutit naammassivillit, Taatsiannguaq? Ilinniarneq naammassinngisaannaq. Kisianni 2016 aallartinnerani psykologinngorpunga. Taassuma kingorna ilinniarninni angeqqippoq autoriseertilluta -llunga. Taava 19-iminngaanniit massakkumut aamma suli annertusisumik ilinniaqqippunga, specialistitut meeqqat pillugit. Illimmi? Uanga 2014-imi naammassivunga decembarimi. Taava autorisationinippunga 19-imiugunarpoq. Aarhusimi ilinniarput? Ja, Aarhusimi ilinniarpunga. Aarhus Universitetimi. Ukiut arfinilerpakka, Aarhusimi najugaqarluta. Taava naammassigama Sisimiunut angerlarnikuuvunga siullermik. Ukiualuit Sisimiuneeriarluta, 19-imi maanga nuuppugut Nuummut. Tassani siullermik allorfimmi suleriarlunga taava massakkut isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi psykologitut atorfeqarpunga. Tassa oqarsinnaavugut psykologitut misilittagaqalereernikuuvusi. Taamaattumillu aamma podcastimi immiussillusi tusarnaarneqarsinnaasunik saqqummiisalernikuullusi. Qanga taanna aallartippisiuk? Februar 15-ianni 2023 saqqummiusseqqaarpugut. Kisianni immaqa 2021-kkunni isumassarsiaq peqqaarpoq, qanoq. Tassanilu paaseriasaarparput sunaaffa assingusunik tamatta imaattoq takorluugaqarsimalluta. Immaqa qanorpiaq naapissimanersi, immikkut ilinniagaqarassi ukiualuit nikingallusi. Qanoq naapippisi? Qanoq isumassarsivisi podcastiliorniarlusi? Imaattoq. Nunatsinni psykologit ikeqigatta taava naapikulasorujussuusinnaasara ilaatigut. Naapinnitsinni taava podcasti eqqaaqqaarunarakku taava Mia oqariasaarami aamma nammineq taakkuninnga eqqarsaateqarsimalluni taava tassanngaanniit isumassarsiaq ilusilersorujoorpoq fantasi pilersilluni. Aa. Tassa podcastersi ateqarpoq Issittumi Psykologit podcast. Tusaaginnarlugu ilaa imaannarami kaasoqutiginaq uatsinnut immaqa tulluussagaq taamaappa? Ja, neriuppugut. Ja. Tassa siunertarivarpummi kikkulluunniit tusarnaarsinnaassagaat. Pingaartinnerpaanikuugatsigu kalaallisut oqalulluta ulluinnarni inuunitsinni naammattoorsinnaasartakkagut oqaasertalerlugit tusaaneqarsinnaalissasut. Naapillatuaraangatta psykologeqatigiilluta eqqartuingaatsiartaratta. Taava imaattarluta kakkaak uku eqqartukkagut qanorli inuiaqatigiinnut siammarlugit. Ilisimasagut qanoq pingaarutillit siammartikkusunnarlutik inuiaqatigiinnut tamanut tassami angusinnaasagut angorusullugit. Taavalu minnerunngitsumik qanoq. Soorlu inuit ulluinnarni kiserlioratik ilisarisinnaasaminnik tusaasaqalaarsinnaanissaat neriuutigalutigu arlaatigut ulluinnarni ilisarsiffigisinnaasaat immaqaluunniit qanoq. Soorlu arlaannik oqiliallaatigineqarsinnaappat, iluaqutaasinnaappat, ineriartuutaasinnaappat. Neriuppugut soorunalimi naluarput. Aamma inuit tamarmik eqqoqqissaarsinnaanngisaannaratik kisianni arlaannut iluaqutaasinnaappat qujanassaaq soorunami. Tassa maani pulaartigisussanngorassiuk ilaatigut tusarnaalaarnikuuakka. Tusarnaarlugit isummersorusunnartorujussuuvoq. Tamanna anguniagaava? Oqallinnissaq imaluunniit inissiinissaq imaluunniit sunarpiaruna siunertaasaq? Tassami ila eqqarsaatinik aamma aallartitsisinnaappat, aalassatsitsilaarsinnaappat taava aamma pitsaasumik sunniuteqarsinnaavoq. Oqaasigineqartut tamatigut isumaqatigineqartariaqanngillat kisianni ila immitsinnut isiginnittariaatsit assigiinngitsut misissorlutigit, taava ilaatigut imaassinnaasoq isumassarseriasaartoqarsinnaasoq. Taamaattumik arlaat oqaaseqarpat taava illit aamma isummerusukkuit taava ila isiginnittariaaseq allat tassani aamma saqqummissaaq taava. Tamakku peqqinnarsinnaasarami. Aa. Imarisaa kingusinnerulaartukkut tikilaarumaarparput kisianni aallartinnitsinni ilisaritikkasi oqarpusi tamassi immikkut atorfeqarpusi. Tassa imaappoq podcasti saniatigut nammineq aallutarivassi. Sulinissi saniatigut. Taava qanoq qaqugukkut naapillusilu immiussisarpisi? Tassa kajumissutsitsinni ilaa una suliaagami. Taamaammat sapinngisamik attaveqaqatigiittarfiit nittartakkakkut imaluunniit Messengerikkut immaqaluunniit SMS-itigut naaperiarsinnaasarpugut immitsinnut qaqugukkut, qaqugu periarfissaqarpit, naapilaarta, immiussilaarta, ilaannikkut piffissami aamma inisseereersinnaasarpugut. Angalanissagut eqqornaveersaarniarlugit ilaanni pilersaarusioreertarpugut qaqugu immiussissanerluta. Qaammatit marluk siumut ulluleereerluta sorput ingammik pulaartoqassagaangatta. Psykologi ulaperrattarnermik taamaattumik piffissaq aalajangiisorujussuusarami. Taava siumunngatsiaq ilaatigut inissereersinnaasarpoq. Aa, ataqatigiissaqqissaarlugu. Ja, tassami. Tassami. Qaqugukkut naapinnissarput. Imarisaa imatut ilisulernikuugatsigu soorlu oqaloqatigiinnertut. Taava suut oqaatigineqaqqissaassanersoq inissinngikkaluarlutigu. Kisianni oqaloqatigiinnertut inissillugu. Qulequtaliinnarlugu. Qulequtaliinnarlugu. Taanna aamma Oqaloqatigiinnittariaaseq Kalaallit Nunaanni qanissinnaagunarami aamma. Aap. Una podcasti tusarpiarnikuunagu paatsuunganarsinnaagami immaqa aamma eqqartugarput sunaana ilaa. Taamaalivallaannginnerani isiginnaartugut ikiulaarlugit, aallakaatinnikuusasi ilai, immiussasi tusaalaassavagut, assitalersulaarnikuuagut taakku. Tassa immiunnikuusaa uku tusarfigilaassagatsigu inuit ilaasa suut eqqartornerigut aamma paasilluarneruniassammagit qanorpiaq aallakaatitsisarnersut atagu tusarnaalaarallarta. Yes. Uteqqiinnaqaagut Issittumi psykologit immiussineq nummer 2. Ullumikkut maani issiavugut uanga Taatsi Trondheim, taava aamma aajuna eqqanniippoq. Mia Olsvig Møller. Yes. Ullumikkut marluulluta eqqartussavagut misigissutsit. Misigissutsit suunukua aamma suniuna siunertaqartut. Ila. Ja. Tassa taakku tunngaviusumik misigissutsit ullumikkut eqqartussavagut. Taatsi oqareerneratut, sooruna taakku misigissutsit pigigigut. Suunuku siunertarisaraat. So. Ja. Ja. Ila aallaqqaammik aperinarsinnaasarpoq sooruna misigissutsit eqqartortariaqartarigut. Psykologit sooruna misigissutsit eqqartorniaannaavittaraat. Ja. Kisianni immaqa oqartoqarsinnaavoq imatut misigissutsit uagut inunnik aqutsisorujussuupput. Taamaattumik misigissutsigut eqqumaffigalugit, inuttut atugarisagut, inuttut siuariarnigut, inunnut allanut ataqatigiinnerput, tamakkununnga isumaqarsuarsinnaasarami, taamaattumik aamma eqqartulaarsinnaallugit, erseqqaarissalaarsinnaallugit iluaqutaasinnaavoq. Ilumut. Ilisimanissai, tamaavittami misigissuseqaratta amerlasuutigut oqaasertassaqartinnagit suunuku malugigigut, suunuku misigigigut, suussusersinissaa pingaaruteqartorujussuupput. Taamaammat, ja, imminut ilikkarnerusarpoq aammalu qanoq isuariarnissat ersarinnerulertarlutik. So, kisianni tassa eqqaamassavarput aamma inuit tamatta assigiinngitsuugatta, illoqarfinni illoqarfinnut, qanoq imaluunniit inoqarfinni inoqarfinnut. Ilaqutariinni ilaqutariinnut, inummiit inummut, misigissutsit tungaatigut assigiinngitsunik kultureqartarpugut. Taava aamma assigiinngissuserput soorunalimi ataqqissavarput. Taava ullumikkut eqqartukkagut imaanngilaq inunnut tamanoqqissaaq atuuteqqissaassasoq. Kisianni atorsinnaagaanni tulluarsorigaanni eqqarsaatigineqarsinnaapput ila. Neriuppunga ullumikkut eqqarsaatersuutinik tunioraassinnaalluta. Ilumut. So. Nå, Mia. Nunatsinni misigissutsit tungaatigut suut takukajuttarpagut? Sulineq aallaavigalugu eqqaasaqalaassaguma sulinitsinni initoorujussuusinnaasartut uanga assersuutigalugu sulininni. Tatiginninniarnermut ajornartorsiuteqarneq. Aqqusaarsimasat peqqutaanerullutik. Taavalu ersineq, aliasunneq, kamaqarneq. Taakku annerpaarpaamik takussaasarput uanga sulininni. Tassa aatsaannguaq tusaasatsinni Soqutiginarpoq ilisarnartortaqarlutillu pinngitsooratik tusarnaartuninngaanniit. Taanna eqqaasarsi inummiit inummut, immaqa aamma sumiiffimmiit sumiiffimmut apeqqutaasartut, taannaana qanoq paasisassavat? Soorlu inuit tamatta assigiinngitsuusugut. Naak assingusinnaasumik misigissutsit pigisaraluarigut, kisianni paasinnittaatigut assersuutigalugu, qanoq takutinneqarpa misigissuseq. Taava ilaannikkut takutitseriaaserput aamma assigiinngilaq inummiit inummut, aamma paasinnittarnerput, aamma maluginnittarnerput, taavalu malugisatta suuneranik, paasinninneq imaluunniit oqaluttuarneq aallaaveqarnerluunniit assigiinngitsuusinnaasarneri tassani oqariartuutigineruarput. Illit ilassutisarpit? Mia pitsaasorujussuarmik oqarpoq. Tassa ippassaq saqqummersitarsi nummer 17 saqqummerpoq. Siorna aallartikka Siliminngaanniit. Tusarnaartusi malinnaaffigisinnaavisigit? Ja. Qanoq? Imaattoq opslagiliortarpugut taava tassuungatigut utertiffigineqallattaalaartarpugut nuannertorpassuarnik. Nå, Facebook aqqutigalugu. Ja. Kisianni aamma system iluatigut takuneqarsinnaasarami, kikkunnut tusarnaartut, soorlu taamatut. Atilersornagit. Kisianni soorlu qassini ukiullit tusarnaakkavinngorpat. Soorlu tamakkuuguit. Kikkuuppat? Qanormaa, 60 procentingajaavittaa 28-ninngaanniit 44 tungaanut ukiullit. Soorlu amerlanerussuteqangaatsiartut tassaniipput tusarnaartartut. Taava soorunalimi aamma inuusunnerusut 18 tungaanut, 17 tungaanut ukiullit aamma tusarnaartarput. Allaat aamma 60 tungaanut, ilai 60 sinnerlugit ukiut aamma tusarnaartarput. Ja. Aamma oqarpusi soorlu una saqqummersitaq una qasseriarluni tusarnaarneqarsimanersoq aamma takusinnaasarpisiuk? Ja. Takusinnaasarparput. Suna tusarnaarneqarnerpaanikuua? Aappariinneq peqqinnanngitsoq tusarnaarneqarnerpaanikuuvoq. Tassa taanna siullerpaalluni aamma saqqummernikuu ilaa. Ja. Ja. Taanna tassa amerlanerpaamik tusarnaarneqarnikuuvoq. Tassa taanna tusarnaalaarnikuuara. Aamma maluginiarpara immiussinissinni aamma tarnip pissusianik ilisimasalinnik allanik pulaartoqartarpusi. Ja. Qanorpiaruna aallakaatitsisarpisi taava? Soorlu. Pulaartussasi qanoq ilisimatittarpisigit? Ilisimatittarparput qanoq iliorniarnerluta, issiaqatigiilluta, oqaloqatigeerujoorluta, qulequttamik aalajangiilluta, eller aalajangeereernikuulluta. Taava tassa eqqissisimasumik isiginnittariaatsigut misilittakkagut, suut aamma tiguartiffiginerlutigit, oqaloqatiginnertut ingerlarujoorluni. Ja. Tassa aallarteqqaqqarpialeratta amerlasoorpassuarnik qulequtaasinnaasunik soqutigisatsinnik allattuinikuuvugut. Sunaana sulinitsinni naammattoortarippoq kisianni aamma nammineerluta uagut soqutigisagusuusinnaarput eqqartussallugit. Taava amerlasoorpassuit qulequttat brainstormerluta tassa allattorlugit. Taakkunanilu toqqartuisarpugut aperaluta, psykologeqatigut kalaallit, kalaallisut oqaasillit aperisarpagut, arlaat soqutiginnissinnaava uunga qulequttamut, immiusseqataasinnaalluni immaqaluunniit. Ilissi arlaannik siunnersuutissaqarpisi suna qulequtaq immiussinnaanerippoq, eqqartorsinnaanerippoq. Taamaalilluta aamma suleqatigisarpagut psykologeqatigut allat. Taamaalilluta. Marluullusi tassa Danmarkimi psykologitut ilinniarpusi. Taavalu una ila qulequtarsi Issittumi psykologit. Ilinniarnissap nalaaninngaanniit maanna massakkut taakku suliasi nunatsinni tulluussarlugit taamatut pajaataasasi. Qanoq assigiinngissuteqartigippat nunatsinni psykologi taavalu immaqa Europa? Eqqaamavara uanga ilinnialeqqaarama, ilisarisinnaasanik ulikkaarlunga kisianni aamma paasiuminaatsitaqarlunga. Ukua ilinniakkatsinnut tunngasut Amerikakkunni, qanoruna, misissuinerpassuit, Danmarkimi misissuinerit, Norgekkunni, Sverigekkunni, Europami misissuinerit, tassami teoretikerit annertuut, suminngaanneerfiit aallaavigalugit ilinniarfiugami. Taamaattumik ilaatigut ilisarnarput, ilaatigut ilisarnarnatik. Taavalu paasiuminaassinnaallutik. Taava annerpaamik immaqa uanga uterninni maluginerpaanikuuara taavami qanoq. Tuluttut atuarnikuuakka, qallunaatut eqqartornikuuakka, kalaallimik oqaloqateqartussanngoriataarpunga. Naak peroriartoraluarlunga Sisimiuni kalaallisut oqaatsit siullertut atorlugit. Kisianni taakkua ilisimalikkakka psykologiimut tunngasut tuluttoorlutillu, qallunaatoorlutillu pigamik. Taamaammat eqqaamavara taamani oqaatsit qanormiuna paasinarsarsinnaagigut eqqartorniakkagut. Ja. Taama ila sulisariaatsit, inunnik paasinnittariaasinnaanngikkaanni aamma uagut inunnik naapitsinissarput, sulisariaaserput, ilaatigut soorlu nunanut allanut tulluarsakkat, imaluunniit nunanut allanut inerisakkat, maani atussallugit ilaatigut nalunarsinnaasarpoq. Tassami ila nunani nunanut kulturi nikingagamik taava inuit peqatigiittariaasiit aamma nikingasaramik taamaattumik kalaallit nunatsinni qanoq peqatigiittariaaserput aamma allaanerussuteqarami. Nunatsinniuna uagut suna pingaaruteqartinnigipput uani tarnip pissusiani ilisimasalinni oqaloqateqarnissatsinnut tunngatillugu? Kikkut pingaartittaat? Uagut kalaallit. Ila una qulequtaa eqqarsaatiginarnermi Issittumi psykologit podcasti. Siunertaqarsimassagassi ila immitsinnut uagut Issittormiunut. Taava suut pingaartinneruisigit podcastimi aallakaatinnissaat? Pingaartinnerusagut tassami. Ulluinnarni massakkut ila uanga ukioq manna ukiut qulit nunatsinni sulisimalissaanga. Taamaallunga sulininni aqqusaartarsimasakka taavalu iluatsittarsimasut aamma sapinngisamik podcastiliornermi eqqartorusuttarpakka. Kisianni annerpaamik aamma nutseruminaannerit aamma toqqorternagit. Ilaatigut oqaasertaleruminaattut immaqaluunniit oqaasertaqarsimagaluartut uagut ulluinnarsiutigiunnaarsimasagut generationitsinni, taava qanoq. Malunnartarami aamma utoqqasaani utoqqarnilluunniit oqaloqateqarnermi paasinnittariaatsit aamma assigiinnginnamik aamma meeqqani oqaloqateqarnermi paasinnittariaatsit aamma assigiinnginnamik. Imaginngilara kalaallit sinnerlugit tamarmik akisinnaassagipput kalaallinit suut pingaartinneqarnersut. Immaqa uagut sinnerluta oqalunnerusinnaavugut. Imatut nalunngilara marluullutik soorlu meeqqat soqutigisorujussuuviuk. Ilimagaara inuppassuit aamma meeqqat soqutigaat, kisianni meeqqat qanoq ikiussallugit. Taava misilittakkat aallaavigalugu aamma ila meeqqat ikiorniaraanni meeqqanik paarsisut imaattoq tassami angajoqqaajussoorlu aamma ikiornissaat pingaaruteqarami. Taamaattumik soorlu aamma aappariinnerikujuit sammillugit, meeqqanut arlaatigut sunniuteqarsinnaasut sammillugit. Neriuppugut aamma meeqqanut pitsaasumik tussinnaasoq arlaatigut. Aamma una qanoq. Nammineq uanga podcastinik tusarnaartarninni immaqaluunniit atuakkat atuarlugit nipinnngortitat tusarnaarnerini atuarnermiluunniit qanoq eqqarsaatigisimanngisara eqqarsaatissinneqariataartarneq soorlu. Nå, aamma taamatut takuneqarsinnaavoq. Immaqaluunniit taamatut aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma kisianni imaassinnaalluni, naa, uanga taanna ilisarinngilara immaqaluunniit isumaqatiginngilara. Taatsi oqarneratut aallartikkatta. Isumaqatiginnginneqarsinnaatitaapput. Aamma isumaqatiginnginneqartassapput. Kisianni aamma pissarsiffigisinnaaгаanni, atorsinnaagaanni, neriuttarpugut soorunami inuit arlaata tusarnaartup arlaatigut pissarsiffigisarai. Aamma maannamut tassami. Inuit naapitagut utertigisarput tusarnaartarsimasut. Nuannarinnillutik, qujamasullutik, iluaqutigisimallugu. Uani oqariaravit aappariinnermut tunngasut aamma soqutigineqartut. Taama tassa taanna tusarnaarneqarnerpaaq aappariinni peqqinnanngitsoq. Soormi taava? Soormi taava? Tamarmik aallakaatitagut ila saqqummiussagut tiguneqarluarpasipput. Kisianni immaqa eqqoriaannarsinnaavara sooq aappariinneq. Ila aappariinneq asanninnermi aamma attuumagami. Taava inuit tamatta pinngornitsinninngaanniit ila asanninneq qanoq pingaartiginersoq ila nalunngilarput. Taava immaqa taakkuninnga aamma soqutiginninneq takorloorpara annertussasoq. Ja. Taavalu aamma uanga eqqarsarpunga, inunnik peqateqarneq, aappariinneruppat, ikinngutigiinneruppat, suleqatigiinneruppat, arlaatigulluunniit, assigiinngitsunik qanoq periuseqartoqalersinnaasarami peqatigeeriaatsit, immaqa ilaannikkut nuannaartitsilersut peqatigisartakkat, ilaannikkut immaqa nuannisarpallaanngikkaluarluni. Ilageeriaatsit, peqatigeeriaatsit, ilaannikkut aliatsannartut, ilaannikkut kamannartut. Arlaatigut aamma aappariinnerup iluani. Aappariinneq, inooqatigiinneq, sorpassuarnik ila ulluinnaa ingerlannissai. Illup iluaneeqatigiittarneq tiimerpassuit. Soorunami assigiinngitsorpassuarnik misigissutsinnik pilersitsisarput nuannersut, nuanniitsut, pikkunartut, assigiinngitsorpassuit misigissutsit. Taavalu taakku ulluinnarni arlaatigut eqqartortanngikkaanni, immaqaluunniit isumaqatigiissutigisinnaanngikkaanni taava inooqatigiinniarneq peqqinnarunnaarsinnaasarami. Una podcastimi aallartitsinersi sumi siunertaqarpa? Suna anguniarpisi? Angorusupparput nunatsinni pitsaasumik sunniuteqarusukkatta inunnillu ikiuerusulluta. Taanna neriuppunga arlaatigut iluallaatissatut aamma atorneqarsinnaasoq. Kisimiinngitsutut misiginertut aamma, kisimiinngitsutut misigigaangatta aamma oqiliallassinnaasaratta. Ila amerlasoorpassuit imminut ajorarrattarput, kisianni paasillugu imminut aamma ajorisariaqarnani. Arlaatigut neriuppunga anniaatit aamma ikilisarsinnaasut arlaatigut, imaluunniit pitsaasumik ineriartorneq, pilluarnermut arlaatigut pilliuteqarsinnaasoq. Imaanngitsoq suna tamaavia aaqqissinnaasoq imatut kisianni. Ja. Taakku eqqartukkagut sumi tusarnaarneqarsinnaappat? Spotifymi tusarnaarneqarsinnaapput taavalu Apple Podcastimi. iPhone iluaneereertut. Akeqanngillat tusarnaassallugu. Ja. Taava ujarneqaannassaaq Issittumi Psykologit podcast. So. Ippassaq juulli saqqummerpoq. Tullissaa qaqugu saqqummiussava? Ullut 14 qaangiuppata. Ja. Suna qilanaartuussisinnaaviuk sumut tunnganersoq? Tullia qulequtassaq angilaarpoq. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorneq. Killissamik qaangiiffigineqarsimaneq, kanngutsaatsuliorfigineqarsimaneq. Eqqartortussaavarput, aamma pulaartoqartussaavugut. Pissanganaq. Mia kiisalu Taatsiannguaq. Qujanorujussuaq maani pulaarlusi suliasi atorfissat saniatigut soqutigisassinnik aallutaqarnersi maani saqqummiussinnaagassiuk sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Maanna sammisamut allamut saassagatta. Kalaallit Niuerfiat KNI ukiunik 250-inngortorsiorpoq. Tamannalu nalliuttorsiutigalugu suliffeqarfissuup oqaluttuassartaa assitalersorlugu Sisimiuni Taseralimmi saqqummersinneqarpoq. Asserpassuit nutaanngitsut nutaanerusullu angisuuniit mikisunut saqqummersinniarlugit Taseraliup iigaanut ulluni kingullerni nivinngaatiterneqarput nalliuttorsiortoq malunnartinneqassammat. Kalaallit Niuerfiat naalisarlugu KNI 1774-imi aallarteqqaarami naalisarlugu KGH-mik taaneqartartoq ullumikkut ukiunik 250-inngortorsiorpoq. Oqaluttuarisaani takutikkusupparput, aamma takutikkusupparput ineriartornermik peqataalluta. KGH-uneraninngaanniit maannakkullu ullumikkumut killiffipput assinik takusassiarivarput, ilaatigullu aamma atuakkiortoqarnikuuvoq pilersuisoqarfinnilu taanna atuagaq nalliuttorsiornermut tunngatinneqartoq agguaanneqartussaalluni, agguaanneqarlunilu. KNI-p nalliuttorsiornera aamma sinerissami KNI-p ingerlataqarfiini tamani malunnartinneqarpoq. Kalaallit pigivaat, taamaattumik taanna malugitikkusupparput imatullu oqarluta ukiuni taakkunani qujalluta inuiaqatigiinnut suleqataasimagatta pisisartutsinnullu. Terrænqarfimmi ikiortitut sulinikuuvoq pisiniarfimmi ikiortitut, taavalu allaffimmiutut niuertorutit ikiortaatut, kiisalu pisiniarfimmi aqutsisunngorpunga kingorna ilinniareerama niuertunngorlunga. Ole Løvstrøm 1982-imi 15-inik ukioqarluni KGH-mi sulilerpoq. KNI-nngoreerneratalu kingorna nunaqarfinni pingasuni illoqarfimmilu ataatsimi niuertuusimalluni. Sisimiuniilereerluni tuniniaanermut pisortaasimavoq, kukkunersiuinermi immikkoortortamiissimalluni, aningaasaliissutinut nakkutilliisuusimalluni, KNI-p ilinniartitaanermut immikkoortortaaniissimalluni, massakkullu nunap immikkoortuini KNI-p ingerlataanut pisortaalluni. Tamakkuli tamaasa sioqqullugit KGH-mi nutaanngoriartortoqartartoq takusarsimavaa. Tassa siullermik ukkujussinik takoqqaarpiarpakka karsit sviitat innaallagimoortuunngitsut toortorsinnarlugit imoreertakkat. Taanna meeraanitsinnut taava innaallagaqalermat pisiniarfittarnerat kingorna karsit taakkuugaluartut innaallagimoortunngorlugit atugaasut toortortakkat angumeraakka. Suliffeqarfissuaq KNI ullumikkut pisiniarfinnik 67-inik ikummatissaasivinnillu 70-inik ingerlataqarpoq, neqileriffimmik ingerlataqarluni, aammalu nioqqutissanik tuniniaaqqittarfimmi ingerlatsilluni, nunarpullu tamakkerlugu 900 missaanni sulisoqarpoq. KNI-nngornerata kingorna sulisunik piginnaanngorsaanerit pikkorissaasarnerillu ingerlanneqartarput, massakkullu internetti atorluarneqartarluni. Taanna isumaqarpunga avaqqunneqarsinnaanngitsoq, siornatigut angallannerujussuaq pisarnikuuvoq, kisianni pikkorissarnerit assigiinngitsut eqqarsaatigalugu massakkut internetti atorlugu digitaliseringip malitsigisaani periarfissat taakku atorluarlugit ingerlappagut. Aamma assersuutigiinnarlugu sulisunik ineriartortitsineq massakkut nutaaliorfigaarput sulisunik pikkorissaanerit malinnaatitsinerit allallu internettikkut taakkua ingerlattarlugit pikkorissaanerit assigiinngitsut. KNI qitiusumi allaffeqarfianiit sinerissami suleqatinut attaveqarnissaq ullumikkut aamma pisariinnerujussuanngorsimavoq. Isiginnaarutit imaluunniit qarasaasiatigut immitsinnut isigaluta oqaluullutalu pisinnaavugut. Pisariissaataasorujussuuvoq aamma oqilisaataavoq, kisianni soorunami pisussaaffigivarput angalasussaavugut, tikittartussaavugut pisiniarfiit akisussaaffigisagut. Maanna tassa toqqaannartumik Sisimiunut attaveqartussanngorpugut. Hallo, Juliane. Hallo, kut. Hallo, hallo. KNI-p ukiuni 250-inngortorsiornerani siullermik pilluaritsi. Qujanaq. Sisimiuni qanoq ippisi? Tassa ajunngilagut, ullumikkut aamma nalliuttorsiorluaqaagut, ullaannganiit erinarsoqatigiilluta erfalasorput anullugu, ulloq aallartipparput nuanneq. Aap. Tassa ullumikkorpiaq nalliuttorsiorpusi. Susoqarpa? Immaqa oqaluttuarillualaarsinnaagukku. Tassa sumiiffippassuarniikkatta, piffinni 64-ini assigiinngitsorpassuarni ullumikkut sammisaqartitsisoqarpoq. Ilaatigut taasinnaavakka Qaanaami Saattuni, qimussimik sukkanniutitsisoqarpoq meeqqanut, allaat ataatsimik ukiullit Saattuni sukkanniuteqataasimapput, massakkunngooq aamma alupaaqqarnerput Saqqami ipaqqarinneqqusaattoqarpoq, Nanortalimmi aqallaqqinneqqusaattoqarpoq, imaappoq ulloq nuannersumik piffippassuarni ingerlanneqarpoq. Aamma malunnarluni kulturitsinnut tunngasut taakkua atorluarlugit peqatigiiffiit suleqatigalugit arlaatigut sammisaqartitsinerit ingerlanneqarlutik. Taava aamma maluginiarpara soorlu Tasiilami immikkut aamma pilersaarusiorlutik, utoqqaat illuanut pulaarlutik, kaanginik pajullutik, taamatut assigiinngitsorpassuarni sammisaqartitsinerat maluginiarparput. Ullumikkorpiarlu Tasiusami, Kujataani pisiniarfik nutaaq ammarneqarpoq, taannalu aamma persuarsiutaavoq uatsinnut. Aap. Ilissimi Sisimiuni qitiusoqarfimmi susoqarpa? Tassa ullumikkut malinnaavigivagut sinerissami pisut, aamma ullumikkut pilersueqarfinni akikilliliisoqarami, taamaattumillu aamma ulappuffiummat uagut kiffartuussivimmi taamatut maaniinneruvugut, kisianni suleqatigisartakkagut peqatigalugit ilassinninneq aammalu oqaluttuarisaanitsinnik, soorlu takutinneqartumik assinik saqqummersitsineq taanna ingerlapparput Taseralimmi, aamma taanna nuanneqaaq. Aap. Tassa ullumikkummi ullorsiornissaq pillugu suliniuteqarnikuuvusi, taanna sunaana? Tassa sivitsortumik suliniuteqartoqarnikuuvoq piffippassuarni, Avannaani, Kujataani, pilersuisoqarfiit tamarmik maanngaanniillu ataqatigiissaarneqartumik pilersaarusiornikuupput. Tassa imaappoq sulisut taakkua qujaffiginiarlugit unnussiuaqatigiinnerit aamma pisussaapput, minnerunngitsumik kisianni aamma taakkua sammisaqartikkusunnikuuagut assigiinngitsunik persuarsioqatigalugit. Taamaattumik ukiup sinnerani aamma pisoqallattaartussaavoq assigiinngitsunik niuernermik aamma imalinnik. Aamma atuakkamik saqqummersitassamik suliaqartoqarpoq, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk suni imaqarnersoq? Aap. Tassa atuagaq taanna una saqqummersinneqarpoq. Tassa imaappoq oqaluttuarisaaneq KGH aallarteqqaarnerani maannamut susoqarsimanersoq. Ilaatigullu aamma qanga Royal Greenlandi KGH-minngaanniit immikkuulerluni, pissutsit assigiinngitsut tamakkua oqaluttuarineqarput nuannersupilussuuvoq, pilersuisoqarfinni agguaanneqartussaavoq inoqutigiinnut aamma tassuunakkut pisisartutsinnut unammisitsineq aamma ingerlapparput eqqugassartalik. Yes. Kingullertut siunissaq eqqarsaatigalugu KNI qanoq ineriartoqqinnissaminnut anguniagaqarpa? Tassa KNI suliffeqarfiuvoq nukittooq aamma suli 900 erlugit, sulisoq pikkorissut tulluusimaartut. Taakkua suliaat pingaaruteqartorujussuupput nunatsinnut. Inoqarfinni tamani, nunaqarfinni tamani pilersuisuuvugut aamma takorloorparput suli ukiut 250 pilersuisuumaarluta. Kisianni soorunami nunatsinni nunaqarfinni inuttussuseq taanna aamma allanngoriartorpoq, nunaqarfiit ilaat inukilliartorput, taannalu uatsinnut soorunami aamma sunniuteqarpoq. Kisianni siunissaq neriulluarluta ornipparput aamma ineriartornermut assigiinngitsorpassuartigut suliffeqarfimmi malinnaalluta. Juliane Henningsen Heilmann, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit, ullorsiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Greenland Martial Arts Eventimik taallugu aaqqissuussaq tassa tilluulluni taekwondomi kickboxingimilu unammineq maani Nuummi ingerlanneqartussanngorpoq. Taanna maani eqqartulaartussaavarput, taamaalinnginnitsinni ilanngutassiannguamik takusaqaqqaalaassaagut. Imminut attortaalluni timersuutit assigiinngitsut pingasut atorlugit unammisitsineq Greenland Martial Arts Event juunip 14-iat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi pissaaq. Unammeriaatsit atorneqartussat tassaapput taekwondo, tilluuttut aamma kickboxing. Tilluuttut aamma taekwondortartut siornatigut nunatsinni takusareerpagut. Unammisitsisarnerli Greenland Martial Arts Event pisalermalli unammeriaaseq kickboxing ilaatinneqartalerpoq. Timersuummi tassani tukersisoqarsinnaallunilu tillussisoqarsinnaavoq. Unammeriaaseq taanna USA-mi 1970-ikkunni aallartinneqarpoq imminut attortaalluni timersuutit taekwondo, thai boxing aamma kung fu pingaarnertut aallaaviullutik. Kickboxing aamma thai boxing imminut eqqaaneraluartut allaanerussutaavoq kickboxingimi seeqqut ikusiillu atorneqaqqusaanngimmata. Greenland Martial Arts Event ukiut pingajussaa maanna tassa pisussanngorpoq. Siornatigut upernaakkut siusinnerusukkut pisarnikuulluni maanna aatsaat taama kingusitsigisukkut pisussanngorpoq. Unammisussat eqqarsaatigalugit arnat unamminissaat immikkut pissangatigineqarpoq Danmarkimi pissartaq aamma nunani avannarlerni pissartaq imminnut unammissammata. Tassani unammeqataassaaq Nuummeersoq Ivana Mølgaard. Unammeriaatsini allani unammisussat kikkuussanersut tamassa inississorneqaleruttorpoq. Maanna pulaartoraakka Daniel Platou Christiansen kiisalu Liam Fussing Rosbach, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa aatsaannguaq takusaqarfigilaarparput juunip 14-ianni maani ingerlanneqaqqittussaq. Oqaluttuarilaaruk susoqalerneq, sorpiaruna taanna. Ja, illit aaqqissuussivutit tassa tassunga una Liam peqatigalugu. Ja, una aaqqissuussineq ukiut pingasut ingerlatilerpara. Kampsportimi ingerlatsinerup ukua timersuutit assigiinngitsut kampsportimi unammersuarnerat ingerlallugu. Taama. Taakkua, una unammersuarneq, qanoruna. Ataatsimoortitsisussaassaaq kampsportini assigiinngitsuni. Taava tilluuttuinnaq fokuseerinngikkaluarlugu kisianni kampsporti allat fokuseeralugu. Tassa tilluuttoqarlunilu, taekwondortoqarlunilu, kickboxertoqarumaarpoq. Ja. Unnuk qanoq ingerlassamaarpa? Tassa aallartissutigiumaarpagut taekwondortartut. Taava taakkua unammereerpata, tilluuttartut, taava kickboxertartut unammisussaassapput. Ja. Illit Liammi aamma suleqataavutit, kisianni aamma aalajangersimasumi suliassaqarlutit. Sunarpiaruna illit suliariviuk? Suaq teknikki taava uani suliarineruara. Ukua una event ingerlanerani soorlu qulliit imaluunniit højttalerit sulisussallu atortullu isumagisussaavakka. Ima isumagivakka taakkua. Ja, taava saniatigullu ukua aamma ilangalugu pilersaarusiornerit aamma ingerlattorujussuunikuuvoq marluulluta. Tassa suliangaatsiaavoq Danmarkiminngaanniillu tikisitsillusi pisussaavusi, unammisussanik appittussanillu. Kisianni taakku tikippallaannginnerini, aatsaannguaq ilanngutassiaraannguamik takuarput ila qullikujuit, sukujuit. Qanoq suliaq pisariutigisarpa unnuk ingerlanerani? Suleqatigissaartaqaagut ingerlakkaangatsigit, qullilerisartut, nipilerisartullu taakku, Daniel isikkussaa pingaartittorujussuugami una eventip aamma soqutiginartussaagami inuppassuarnut, silaannaap Inussiviup iluani taanna nuannersuunissaa iseraannimi aninissamut taava eqqaamajuminartuunissaa taanna pingaartikkatsigu. Taava pingaartittorujussuunikuugatsigu atortutigut, atortorissaarutitigullu, qanoq malunnarnissaa taanna. Ja. Kikkut suleqatigivigit taamatut aaqqissuussinissamut? Ilissi marluullusi suleqatigiippusi, kisianni aamma arlaatigut qanoq kikkunnut suleqatiginnippisi? Ja, uagut una aaqqissuussaq suliareerparput marluulluta piareersarnertaa nammineq firmalioqqammeratta eventilerisutut, taamaattumik taanna aallaavigalugu una suliaq ingerlapparput. Taava soorunalimi saniatigut una nittarsaannissaanut aamma Vision Nuuk suleqatigivarput, tassani plakatissakkujuit ilaalu ilanngullugit, social mediami ikkutissat taakkua suliarineqarput. Taavalu soorunami sponsorigut assigiinngitsut aamma allatut ikiuuttut. Uani aamma tilluuttarferujussuaq atortussaavoq. Taanna suminngaanniit pissavisiuk, pivisiuk? Ja, kingullermi aningaasat isertut atorlugit pisinikuuvugut nutaavissuarmi ringimi. Taava taanna atorneqartussaassaaq ukioq manna. Nammineq pigivarsi taanna? Ja, taanna nammineq pigissavarput. Pissanganarpoq qanoq issanersoq, tilluuttartupianni anginerulaarami. Taava tulluussarnerulaarluni kickboxertartunut, taekwondortartunut angissusaa. Taava pissanganarpoq qanoq isikkoqassanersoq taanna. Tassa unammeqataasarnikuuvutit siuliini marlunni, massakkut pingajussaa pisoqalerpoq. Unammeqataaqassavit? Ukioq mannaanngitsoq. Qasunalaarami aaqqissuussiniarsaralugu taavalu unamminissamut piareersarluni. Nukinnik atuinarnermut. Kingullermik unammigama malugisinnaagakku qasoqqallunga. Tassami arpasaqattaalaarnarnikuunermik. Taavalu assigiinngitsut ajutooriataassappata akisussaaffigisussaallugit. Taava piareersimarusunnerugama. Taava kisianni unammisussaat aamma pissanganartussaassappallu. Danmarkiminngaanniit tassa tikittoqartussaavoq unammigianik. Taakku qanoq toqqarneqartarpat? Suleqatigisarpakka assigiinngitsut oqaloqatigipallattarpakka Danmarkimi, klubbit assigiinngitsut unammisartut taava apersuutigalugu kikkut periarfissaqarnersut. Taava ilai nalunaartarpisinnaanatik ilai pisinnaallutik. Taava maannakkut qujanartumik naammattoorluarsimavakka unammiartussat. Maanga klubbi suleqatigalugu Koldingiminngaanneersoq. Tassa arnat angutillu unammigiartussaassapput. Danmarkiminngaanniit tikittussat qassiuppat? Katillugu sisamaassapput. Angutit marluk qallunaat unammissapput. Taava arnani nordisk mestereq kalaaliusoq Ivana Mølgaard nordisk mesteriummat kickboxingimi. Unammissavaa arnani dansk mestereq. Taakkua pissanganartorujussuussapput naapinnissaat. Taava taanna pingaarnertut unamminerussaaq bæltinnanniuttussaassallutillu. Taakku Danmarkiminngaanniit tikittussat apeqqutigereeriarakkit. Nunatsinnimmi suminngaanniit peqataasoqassava? Ja, pingaarnertut ukua Nuummiittut suleqatiginiarsarivakka, Nuuk Taekwondo Klubbiminngaanneersut taavalu tilluuttartut aamma peqatigiiffianinngaanneersut. Taakku suleqatigiinnerusussaassavakka. Taava taakku suleqataassapput. Illit nipilerillutillu qullilerisuugavit. Unammineq naammassigaangat aamma isersimasunut nuannersorsuarmik unnuaq pisoqartartoq. Ja. Susoqarniartoq. Ja, eqqaasitsissutigilaassuara ima uku aquppakka sulisussat atassami soorlu sulisoqassuugut allanik aamma isumaginnittusunut qullilerisumik taavalu nipilerisumik. Kisianni uanga piareersarnertaanni taakkua ataqatigiissaarnikuuakka. Kisianni taanna una kingullertigut pisussaq tusarnaartitsisoqartussaavoq. Danmarkiminngaanneersoq taanna aamma pissanganartorujussuuvoq. Kili, taanna pilersaarusiorparput aamma. Taanna inuppassuit nuannarisorujussuugamikkut pissanganartorujuuvoq taanna. Tassa tusaagakku una imaakka tusaamasangaatsiarsuaq tikisilerpaa. Qanoq pissarsiarivisiuk? Tassa ima Daniel kontaktigissaartorujussuugami Danmarkimi aamma immaqa siornatigut ukua eventit marluk kingulliit iluaqutaangaatsiarnikuugamik, pissarsiornissaanut kontaktinik. Aap. Billetsisoqarluni takkuttoqartussaavoq. Isiginnaariartussanut qanoq, kingullertut apeqqut. Isiginnaariartussanut qanoq qilanaartuusiisinnaavisi? Tassa oqareersinnaavunga una eventi siuliani anginerusussaavoq. Aamma pissanganarnerusussaavoq. Aamma appittussat anginerujussuupput. Taamaattumik tassami qilanaartuutaasinnaavoq suna tamarmi, qanoq, suliaalluarnerusussaavoq anginerullunilu aamma suleqatikka maannakkut akisussaaffeqarnerujussuutippakka taava uanga suna tamaat tigumminagu. Taamaattumik suliaalluarnerunissaa anginerunissaa taanna qilanaartuutaasinnaavoq. Apeqqutigipallalaaruk una qanoq anginerulluni? Imaappoq, pilersaarut, qanoq. Pilersaarusiornertaa piffissartuutigineruarput. Ja, aamma suliaalluarnerup ila kisermik maassingaatsiartarnikuugami suliarinerani piareersarnerani. Kisianni massakkut Liamillu marluugatta. Taava oqinnerunikuuvoq taavalu angusagut annertunerusinnaallutik. Taamaattumik aamma eventi ila appittussaq anginerulluni taavalu suna taava unammiartussat aamma pissanganarnerullutik. Suna tamarmi suliaalluarnerussaaq taamatut. Billetsinni suli tuniniaavisi? Ja, tassa ammapput billetto.dk, tassa tuniniarpagut billetsit massakkut GMI Serial. Iluatsitsilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Liam Fussing Rosbach kiisalu Daniel Plato Christiansen. Qujanaq maani qilanaartuusilaarsinnaagassi. Qujanaq. Tassa maanna taamaalilluta illertoqqaannartoq naammassivarput. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartunut, ilanngutassiami peqataasunut kiisalu toqqaannartumik attavitsinnut qujanarpugut. Unnussiorluarisi.